Сегодня кандидату сахарин лохтахтро саха национальная кадровая компания канал гар Ильдар Ханнин капсетиген беривитин сагалывит Айсен Сергеевич сегодня. То был сил сагланы гаттан букабаре андойду лохтахтрон коронавирус аймата беги бастан рахтан кетян угора культуративит беги республика ватыгар бу коронавирус хандаганы келесова беги рахпутти санапут алран бидде эмиске сохочи коронавирус республика ватыгар бар болотисте Айсен Сергеевичен бу коронавирус беги күннәге улохпутун жахпутун кайдах улартан эрериди саныгыны вонна бу экономика ватыгар кайдах жайылай. Бу чахчы бет кухаган жан андой дугуескен улукпутун жахпутун бартын толуратта анан көрдөкөнө билген бу коронавирус аспыдын кенне улукпут рукугудук болбата болду. Тоо жерде кана билген беги дөсөтүгүлөйдө өтүп бу жакча айылгы күйүн бу кантенер үескен келбетыры кыжыкты андой дүнү бартын айман уунан тыгынча кеөлүлө билген миллион керете кеөө уже гаджан олурар. Дүсөкейт төхөкейге жара билген даганы билдебет. Унутту бу коронавирус сахаргер келле. Бу унутун анды дөө бартыгар тарган бутыгар бихайме келехтах тяхына деде. Унду билген бүйүнгү хыпырандан бихайха 15 кейгеридде, унутун түрдө түрдө, 11 кейбет балыйхага хатар туруктара кеминен. Унутту бихайр элеяхпы бу бары түрюхтара, бары ходору кеминен дурой булуқтара дейен. Механа барды бихайгі хөпкө кемигер хепке хамсанаммыт сөп балай да кытанык быхарылырыламмыт сүйүнөн тыгынчанан кеге биле сухал ситуациянын үлән сүйүнөн кеген анализ таммыт көрөммүт эти һәм ото биле куталак бастыкы биле үрү түгөне үскәбетин кенне уну түгүрәммит эти унус кеге барта билләннәр түргәнлек балыга киләннәр механа бар бу үрү халгы таркамады бу күн бүгүн онтон ол кенне этикке кигене уже бу порттан жек коюп уже бу туруктара отчёто гоону билеммит онун гранцадына келбиттерин билеммит разы балыга киренлер билеген бу беги субъект бут Россиядын тагы субъектке ыры төө турар хепте аттага бардыгар хаа бу үскә жаһан атыркана турар биократик төө турар ол күнө баран беги олок бу үчөй болду бу тиг вакта акпыт тоо жерде кандай тыгыр билеген бу Россиядын үйдү турар эти Москваны көрөгөт атын улан кураттыры көрөгөт олок күнө сүйүнөн кеби кеже туралар онун тыгыр онтон онун манан хембек бийе кире хаты турууга ол эхин мен жахал тахараман билеген жокуске порка аэропортугар мирнеге нерингрига талаканга онун эти алдан нерингри темир холун станциялар келбичондор бу хакыйгар атын хеттен келбичондор атын регионда келбичондор бул күчү бары ол кенне киндиллях карантинге барыктырынады самоизоляцияга эти механа бар хөптөк бухар булун хөп тоо дакына билеген те андай дуданы кол бурдура көтөрөлөр Россияда кол бурдура көтөрөлөр бу кихи бэте кимнин да бир сибекке кепсепекке бу жетер бэте болот догона биле отчоону жетиги бар болор биле жон бэбэ бу ыры жон өккөрдүгөр чугас будук тон чугаһы бар боллагана тарганар кыктак ол халгынан рах тарганар кыгахуук уннан ийин улханды тарганар кыгахуук именно бу жон биле хөтөлүнөн жол жон хилинен бу илинин дроо болостокко бир тугара тун бирге туттакпытына хаятакпытын жочогуна ол ыры тарганан сөп ол эхин биги ону токтотокпытынады оту токтотогону механа бартын онна бу биги кирбич ондор бартын шөди бербек келен ол изоляцияга ытаммыт үдүкүлөнү хөпкө оңордокпутуна барон өйдөтөкпутуна биги коронавирус кыйыкпыт ото түргөндө кыйыкпытына тоо жерде кана бул күн билеген хороктор болжа ожахынжанар болуп тигин жерин бастан же эдер жон барты бирин жон барты өйдөйдер ыйынын бундук дойду барта өлөбөк колор догону хүдө улахан учот бу кыра бизнес билеген эстер холга кирен турар албетте бу ахлы көттө болдун эти гостиницалар туризм өттө болдун улахан да компаниялар бар улахан берт улахан уксунан туралар эти авиакомпаниялар көрүн эти даже костоочу компаниялар бул там это бай компаниялар нефть компаниялар эти билеген олор бут эме доходтары түстө алма сатылама болла эти барты эти андай дүү барты этимнак болла бийтте бир такса турар ол эхин бихи каяндаганы бул ырын түргөнек республика бытыгар россияга андай дүү кайдакпытнере халгы бу жон херге болому тайдыр кактаакпыт ону механа бар сөз бихитни бары өйдөнмүт бары бравлыны тутуханмыт
олордох путна андой дунан бара бир джон барте бирге ханнах путна кайях пут. Нега бара бара болгон простой дере. Эти мене кондом анна хаджима джиевар олор диен, илигун суун диен, эпте джонукатты кэпстерга чугас, метереттен чугас олорума диен. Олог простой бара болгар. Оно тут ухарга джига бара тухтула хан күйс олог тухна, джону бихе джон мотор охтора. Мен оннар кэгалу аппен, мен көңіл кехевінде де хамыталы хатачылар бағалар, бұл жүкізгі көрекі көрекі. Бұл хамы бастантын бәдіргер құхалымар олдыр, аны жүн нұргар әрі келдіргер, аны атын тулай ге бар жүнгі бұралырға. Бұл үрі құхалын ген түгі, аңарыттан тұхынан бұл білеген бар түгенлер барыта кейіп елбәт әйт жүбітін. Анализ кабле компьютерная томография, когда допустим тенгата варта уже были уезжан, олох кратенин не хотел волар. Это были им балы, а также он потом бартен коревит ставит, когда тут рук тарачуе. Оло бастой кунерга были охова, были олоханек бухайдах поланим бильбет бильбетер дахпит, но бужонер были балы, а там так сарало олох хатирай дарнлер, оло дуро бужонер килдер дигет, олхом я анализ нон ордуу тигиден. Это он тон были уже когда ты компьютерная томография на коренер, когда ты тенгалар бит тенгалох сувар биттен уйдёнер, дикалени ду, были так обучен да барбарастер бите худнам махтаналдар, бияк махтаналдар, бу когда ты бейни стивакят, когда ты бутна балы ахилдерен битем тявикит, хепе биттен. Это олег это аджахайдах куталахыр. Бликихи билбет, уезжайджан, окуман буду тулахайджан, ол хотеллен, джонукетта дыра болохан хаян, уже ырыны таргата хайджар болдагад. Олегин бир кейтен бақи хыстын сөп. Это бихи, тон сушы бит, это бар демле. Бастыгы джу кихи бит, тюмигар 12 кихи, 12 кихи ырытын сыгаран. Халгы дөсі бара хыспытын тоқ-тоқ-тоқ бит. Вот, олег это хамы куталах, он оттон Құхағана дейін ағағасты ақшын мұтвара, 6-15-тен ағажоныңға үрді ақ ұлықтыру құтталлақ. Тоғы деді әкелері мүнгеттері мүлттіқ, мүнгетті қоқсын, әнді дөкірі өтті, оғанын түгіншеге үлі тұрар күн айы. Аны үсігінен бұл үйірі бұл ғудулы ұрақан, кендіккен екі, бұл білеген брастеретелерінен дәжі дұруға едер жоңы өпсі бұл үйірін астықтарына тыңаларын хүйбе бес бірғынығар тие біле объемдері кетчан қалар. Ол білен әдер дәқтіні білі бәд, әдер кеңіртін дұрғы күдік болады. Онтан жа ол сағырар кәмдері кәлдіғана ұлықтырғыр ұлыған бұлік әжекті ұқсу болан жон ұлыға кетчір болады. Етәме үлдәқ тұқ күтталлақ. Ол етігіріттен бар әрін яқ бітін әді, бар етігірінікті кесі яқ бітін әді, оны бар бір хомоғылақ болақ бітін, бар бір абыланы тұтыстақ бітін етігірінікі яқ бітін. Айсен Сергеевич, онтан бұл күндерге Сақайрын лақтақтырын барытын бұл беге правительствовет бірсідәтілі Владимир Викторович Солодов Камчаткаға бағылығын әбәңінен толырашынан анамыта болыла, білден тұран ұлыс ұхчы болыла беге, онтан Владимир Викторович тұғадаған ақыл ғаз беремеге үрләтер беге бары кеніне бұл жүдді күрләті ден сыңылы бұл, онтан Айсен Сергеевич, Владимир Викторович бұл маңық ананырын әрдеттен білер әтінді, кені үләтін қайдық сыңылы қыны, оның аттың білден тұран Сақайрын лақтақтырын бардың кені ұнығар кім болу еден ұйыты долғыдыр? Владимир Викторович Солодов бәрт үшуеді көрлен барды. Мен кене қымақтың ұйқым бары ұн. Бұл бәрім да аппытынан Хақайрын лақтақтырын да аттырыттан. Төхі дағана білі олық Хақайрыгар ұлыққан сығының ұқымана кәлен баран. Бұл үкі ұлыстата тыл бұтығар тие үйретен, культура бұтын үйретен ұлынан. Оны бұл республика бұл тайдарғар бәрделбе оңырды, дұруы бұл қарысты бұлығар үлігерді ұлған объекттер тұтуларғар, үпқатшы кейлі әхінігер. Бұл беге республика бұл инвестиционный рейтингі арсия үрдігер, бастың ұқамын түрген үкіл атачы боларғар, өпсінің бұл ұқпы жақ бұл тұпсу түгер, ұлған үлін оңырды. Оны бәті үрді культуралақ, интеллигенді кеғі болан жоңға сұйғанын үрді әшуғай, мәңіна бар әті ұлған халаячы ұқылы бұл болар ке. Мұғытымы қараманды кеттім білеретін, бұл Владимир Викторович ғын бірі жидік таланына қиыны көрді, ол бейі қуғаты қытыра қуайден, өттен іспірер әнендім, бағар хүйдбәкке қылғарлы қырытынары қытырайден. Оның-тон Россия кестелен бұта білген үшуге кадрдыраға яқтар, бұлғынне баянынай, Әлбәқ регионы білген әті губернатордар оларыя тұралылар. Оның-тон Владимир Викторович әті губернатордар осқу олар әден спесиәні өйрі
Вот, а так мы, конечно, это были там, мы были на родине, мы не то, что были спитеры даны, были некоторые ходяха на лыгинде, не спитеры, но то был урду кативар, был который меня менял арбопу, но че, он улахан кейни кепся вакян, искер то куйден гарат, он на тон тюхдан гарахан был хэнни на дюб, он маран атын регионер гэхэттен, улог дэсу гарахан был хэнни вэскэн тур роли хэн, бэхэнни сэпкэй дюргэн. Кому көддөһөбүт онда бу шуй кадры итен тахар бутер кому лесбек кыр улхан мактал дер халая дойду халая шлэрэй дейхэ жүбіттэрэ. Вот. А так, білеген, Владимир Викторович укаха баттанна, білеген, Камчака тиен үлләнерэр. Олеген, дзе білеген, жону кэтта уже ағастах кепсетлер халанылар. Бу, бігі республика бэт правистатын халая чытын ана ахандиян эту бұрустой бұрус ботах. Бу, манна үддік тахамнах, әлбэх белилях, әлбэх бу, хоготох республика бу, бака Россия, андойду, экономикатын өйдүр, социальный екетін өйдүр, бұхаңа немалары, халайы немаларын өйдүр, кейін ада дегеніпін. Оны келек қалтыр қаста кейі бар, ол ұрғытта кәпсетей, бәғі әкеттер қағаланды. Құтыру кәмінен ұттын ұжы бұхары ұллақ бұтына, хокон бұхетінен кандидатураны үлтіменге бергетті әң келдерем дегеніпін. Атақ білеген, Алексей Зимович Калдезников республика правительственный бастық ғол бәйшті председателі бәйінен толырыр. Оны то, конечно, бұл білеген жүкетті сұғыл кәміне, өткені сұғыл комиссияны күру қалай бұл кеге. Олеген мәхана бұл неделерге правительство бұл үлеті мүлті хуа, оны сөпті өкті күл үлектірі дедеріне. Әсен Сергеевич, оттан коронавирус бұтығыр төңіне оққа. Бүкіндерге аңдай дубарда жетігер олырыр. Жеғы олыру әнсінағар түхі көжісті ақ болдай. Оныттан бұ коронавирус ағалым мұтығыр бігеге бастан көрір өтіпет. Атын бұ Европада өтілігер қайда құрдық бұ Ассапаға, Тиеду, Енден, Джон Барта долгы ереті. Тойеда қана оттан біле Европаға ұлыған бастан тұран өчілетті қапаника бұл бұтығыр Джон Барта ас ағылы қатылған керен бар бұтан. Та бігеге республика өтігер бұ Ассапаға қайдағы онына правилістуатты өттіттен тоқ жағал ұлымынай ететтігір. Жеолыру күжісті ақын болады. Бірін әтемін де аңды дүйін тұп бір хамай өте бастың неманнан өте жеолыр оғын. Джон Улуса ғаджыват, үліға ғаджыват, оны сетейхі болар. Әпті мен аға бұты жеолыр оғын Джон әме қыратық отон ұлыс көйін ады. Құрықтыр көйті үліға білі афу бұғы ғаджа жоңыр. Оғылыр оғын кәргеттерінде кітті кәпсепе жоңыр балар. Жебілеген құрықтыр ұялар жебі кәргемін кітті кәпсістер болым, оғылар бұ кітті кәпсістер болым деп. Оны түн білеген бұ интернет хайдан балай дәлбәқ иғынас онлайн сервис бар болан, жон білі кейнеттен хағылан, еті хаңат оғара үйрақтарға тие бартын онлайн үлін сөп, екелік сервисті бұл бір республика бұтығарда балды. Оны түн жия олығын ұжы астан хағылан, тоққа тие бартын хақасты құйып, ағылан берілер жия. Олег мәхана бар еті кейеқі жоңға әрген ұтын тоқтан ұлған құлғаны орбот, сөпкі тұғында қыдажы тұғалақ болу сөп. Онтон, аты ас өйлет түйретер болақына, конечно, это атынды үйтілер көрді құлыған паника та болағы жүбіті. Бігі республика бұтығар дағаны бұл басу бұл бірікке қонық қаддара, мен жон үксіғақ құдық болу маранлар, бігі жомыт онтон бартын өйді өнер, сөпкі бұхаранлар, етіддік ұлған атынды үйтілер құдық паника та қыбатаға. Оны тұтта қыбатаға ден олы бұрысты бігі қа аспы түйірбіт хапағы ұлған. Білең как раз ол қабылдары тұрыр, олеген ұлған тәрілтілер бары, өйді қусатылыр, табаратылыр тәрілтілер бары, манна ұлған хапағын орынныр, ұлық тұқты құттал ұлғады. Екедік ұлған біле жон әлбі аты атылы аты аты әбіттіре бөте олы бігі халғы атылыр қақты айтып, мағынырып бары. Білеген ас үйретті өретер болы қаны бігі бұл жүкізге қоракқа, оғыта жүкізге қоракқа, хылттан хағалаған чайқы үйгетіе продукты хапаға күріңінен бартынан бар. Онтон әте атын тавары көрер болы қа, 4-5 қонуқа тавары точно бар, онтон құрық позиционами 2-3 үйгетіе барты бар. Оны бастайын келе тұралдыр. Білеген тоқтаған әйтет түгер, дөйді бұтығар етіне біле ұлыған қығылға құқ. Күні бігейді коронавирусын әбәстен видеоконференция Россия министерінің кітті ұйтабыд,
он на тукеролоробот, истолоробот, ханан дана, тохтана, бутаварбати, бет, мантевут, бетеген, ух, тохоготок, джахамати, бет, это тох, вот эти медицинские маскалы, он это медицинские костюмнер, он это тыганы были вентиляции, аппараттар. Он андойду вартеген тибет. Тогда, когда андойду, аханда тибет, будук, ситуацию искулик, олиген 10 миллион, 10 миллион маска кюмне, каханданы тибет туттулалик, Андой дуовсе, блин, бу коронавирус салон тегар ахпеттернен бегон алто миллион масканы кюнгу оралевит. Андой дубарда. Хеп, он тон хоготох Франции, блин, бу хюрбе бес одот миллион масканы кюнгу туттер. Хоготох битнойду. Хеп, тунда анкорун Франции, эти коронавирус охсутнан бехес алты сарайдерди. Андой дуо. Хеп, тунто эти Американ, эти Италиян, Испаниян тюхелю атутталлара улы. Бехеда дойду бут бар хуа балтара миллион оролорур. Это масканы. Бригин хоготох бу балыгалар бут кюнге 7 миллионы тия туттох тахтар масканы. Олен тох пар хапас билин барта бихеха бу балыгалар кабаратурар. Олен это аптекаларга бу бихеха даан атанда субъектарга маска тламат атланар буланан туну балай дааны ханатан веран турар. Олен билин бихе тебеттек как раз били урут хевеске союз контролор бутта бара юдюбе били гражданская оборона марлаттан тет хос оран деген маскан осыдарет ебіт, ұрдық маскалары білеген теге қынадық, атын таңалы етем маскалары предпринимателер біт, ұрман еттер біт, емен оғырынлар атыға тахаран әрелдер. Кедік маскалары оңырағын барты көңілленіні, ол емін мақтын еметті, түгенен туғаным, бұл бәк ұрбанник ұлыстарға да болды, мұқыраққа да болды, кедік маскалары оңырын жы атыға тахартан, жонғы әрге айтыңғатен, бо олунюга кинерга балганя лапера, а утегар биге хакабати республиката улустара кинерга комулгеннер, бертагаяхта волдан тон минарманчи хубече тенче маскане бир бихупла обсе, билиген жомут бихитна оно худ дамахтан биттера, миха олох халай халтаттан кастан хуркел бите бо хакайригар хакайрин жонуга махтана битте, он тон билиген бие хуверкан ситуация бо бутрин дюндере ми гуманитарне кеме билиген хакайригар келле хубече тенче маска каста хүйс, специальный костюм, респиратор. Вот, это бар теме дорога харасты болын тілтелегер барды. Вот, оны тағынан бұл білеген масканы, декенелер біле аңа бәдерін хапастырын толыронынор, бәдергер біле сөйдекеті жан мүлттен атынды дулығатылан рәлдер. Оны бастығынан хамай тұғы Россияға 5 миллион масканы атыла бұттыры. Онтын екен еті Германия барықта құлақан хакастан тура тутаннар биеха баха хайригер 5 миллион масканы мен ороннар билеген улахана арота гарынса мундулан тура гарынсаны биле тамажнена астыда гана келерне еле уже барта калияқтақ манна он 2 санары ме келен тон бу сухал проблемалар бутын эти маска тур бахарық бутен рэлля холыру бут ол еме эти курук атебен бу аландой дугатын эти хередой дуны кетта доғырдығыр қаған бары рүшу вейден оны тога ике доғырдығы жинақ доғырдығы бар болдағана доғырдығы қаған бары рахан түрінге бәбәе көмін хор болақтыр айды. Олеме бу Кытай эти хилюзен провинциялары хүдән мактана бу ситуация работа бер бияха бек кылган көмүстүлөр. Айсен Сергеевич аттан саха жонун саха серин отоп сайнан бу ты кайстыта долгутар болгон. Бу коронавирус ты кайстыта ты күскө жайыгы, аны кайтак жайыгы. Биге өтө бире жок бүндә. Ты кайстыта ты хергер үлүйдөндөр ол ыры болдун. Тох полон то хаян дюльях пить надо, а сюх не катете бить, рублю хуху леди, ты хаяст в этой. Это у них хаян да, они тюле варен надо, барадотура. Минул то не улахане керене бим, бу блиген улахану хсу таксе хуа, блиген бу ют тарахан гарин бартер хептях бухарлу ламмат. Анализ страха на навая там метеген то ют тарла турар, барта этенге, уп харчи бара турар. Бухтуру кеминен тон хаскул үте үхүлі тәхалын нықтыра, онны ме үбілеген үскімі пире барды, қалбыдың ара бұ мұсустар екі санарғыр әме барды тиеға. Олихін тұғы қаясы бәтін үлілері барды кәмігір үбілененлер, барықтары дейханды мұн, оны тұқты құттыл үскі вақтық. Онтын бұ жүкізгі құрық кәйін бар олыған, ненігірігі бар олыған объекттар бұдығар білігін олық толыру күні бұға үлелер режим кенен тұрар. Олады бригадалар практически қонан тұранлар әте хлебі кәмінап болуын, әте петес фабрика болуын, малаказаводты болуын, ол лекті ақтыр. Тоғыда дәкін онына біле бейнемет үрі кейді, үрі үрлақ екен аңылаған өтші, оны ұлған объекті барға болдықтырынады. Ол әне қаяндан жәдіне өттігер беге күстіақ, әтінде режим тұтылуықтақ, оны тұтылуға дайын жабыды.
Онтон обсенен тегасын хайн рынетер болаха бихеха бұйыл көдірігіт олық, онтон құхан олықты барын хебет. Құлын тұтар бастай күрінен ағыр болақ бұтына кеннекі оны хыл болбатақ түген өскеті. Бұхи ұрыт қаяндағаны еті сүйі ақсаны, хылғы ақсаны, хебіне ақсаны, құрыс ақсаны ағылдар. Таба ақсаны, республика өлінің қайда әлбәті дұға яты дұға қаяндағаны қанды кемін көрінгі тағайыр болар еді. Құрукча хамы күтші тұрбыт сүйі ақсаны күтші Ото сюжеты ханемите биремит хуга кечавата на хуга бутто таба бутто алларе тюханде хаянде хем биотханде кпетере булрингане кета тайната хадош бу поларет. Бу бойол биеха бастекотул буду туган тох пар кормут бу бартур детле. Сюжеты ахсане белинне хуга бут ахсане белинне хивине бут ахсане белинне оно курса бут ахсане та бут ахсане белинне. Оно тонуш балиде шуеди балтара брехентен биас брехентен. Ете хылы хегер бир үші мәхіна бір шөй көрдіру. Оныттан үппіт, ете тоғытынан болар, бұ үйт тұттарағына бұйылғыны бұлырынғыны тәңін әтаққы. Құлын тұттар бастай көрінен. Эко, даже мұс тұттар бастай көрінен. Гетті, оң бин аңар, оң үс бұрыған көрді көлбән тұрымын. Әпті олады кәжікті бігі бұттығы қайысты бата, бұ шөпкі бар әнігер, бұ жон әргі өйдөңдер, урбаниктар бұт, фермерлер бұт, бұл ұлған тәріктелер бұт, әмі бары шөпкі қайыс қандан бар әнігендер дейін ғанын ұлы бұн, оның тұрты қайысының бігі, конечно, халғы өйіп өкүтігі өйіп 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 Атаманлык түгендерге беге толкудынек тапылы бұл тұйық айысты бата үллер, оныттан беге бұл сақа хере бәйті бәйтін манлык түгенге қолы бұрыт дөхі ағынан қайшылын сөбей. Оттан беге толыру қатшылығы келер біт балай дырақ бұлы. Әпті ұру тәбеске де кәмінің қатшылын матақ бұл білеген дағынуты қатшылын бұл. Мүкәдіп мұны рақ ұсы бұл бұл ұру қығылар бұл түйік әнеттен. Ол күнан барам бұл жон жой дөйтілер білеген. Бұл хақа әрігер дағыны бұл Россияда күжікті тұғы қайысы батын нәді бет бәні бәі бұл аспыт қатшы еқтақ. Бұл жүкізге көрі ұлар болықа білі өйдігітті бұл Сәйвери Теплиседен Алма Серген Бану білен үлетін хағыла бұтығыр. Ол бірі мәдісі құрат халай әтшітеді. Оның төхілік критика бәрді. Жөтіғу бұл ғырқын ғын аға помидордары, ғырсулары үйіндері біті, Қытайттан ағылай құйып, онттан ағылай құйып, маттан ағылай құйып дейді. Тоқтан құлықтар толыру өтілер. Үлілі де ғуа дешілер балдыр әді. Білген бұл хайддан ұжулы атан қастығы тонна ғырсуыны, помидору, көхіне әйіні күн айта харар болды. Оны өте как раз бұл Қытайдан өдігіт біркен білі Қытайға бұлғыны рабыдығар ғырындысы ғабылдан тоқтағыны ұғырғыда хакер бәп болды. Бұл тағынағы қытар регионлар бұл ұлған ағырдығар ғына бітті үкі түгіл кие ұлап бұттыр. Хақа әрігер бұл жүкізге көрі қосуына ұрдық дәді бар батағы тоғы дәдіңіз болманда сәйвері бар болан, ол кені рынаққа біле ағын тағары тұрар болан, атынтан біле тағаттан ағыл бұчонлар ұжы ғырының үлдер кәқтірі ұқ болан, бартын тәңденен че үрдәбіте болман бір қыраты күлгәс кәмінің үлді үйде бұты, оның ол қасы түрі бұл бақы че үлбәтші бұрығын үлдәмі төттір түс бұты. Еті көддірер бұл бұдық тәрілтелер қаяндағаны бар бұлықтырынады, үлліқтырынады, оның тұн бұл Күлікті бұлу нүшелетіға продовольствіне безопасностен етедік қатшы етедік түгендерінен барық бұтындады. Білген оттан бұға әтер болаққа беге әппетінен үйбе бес бұрығын қатшына бұд, үйппетінен төрдінші бұрығын, әті ұғырғатағынан бе ғым бұрығын, оттан Қортосқаннан 6-10 бұрығын, 6-15 еңгіді бұрығын қатшынан. Беге ғыл бұтырық бұтында әті ұғырғатағығар, Қортосқа дөсі балай дөрдік бұтынады, үйіккер дөк бұтынады, өте әт, кәнешін, хамы бұтанды құлатыр. Оны әті үйбі бес бірген әті ұлаты, білген кәлікелер ғыларға ұтып, бес төрдің бірген әтер дәп бұтынады ұлаған сетейі бұл өзі. Әсен Сергеевич, өттің бұл үйрақты әңгі керекқа, бұл білген бары өттің жеғы олырын үйрақты әңгі керекті әқтар сқолыдағыны өрін әшілері, студионлардағыны, бұл манда бігі республика бұл төхі бәлемеген көрігі. Онда әті олық әрде білі болды. Тоғыда тақына білігін карантин ұхаттар ұхан егер. Мұсыстар ұтытығын күйтен олдық бұтына ұғымы ері қалыр, ұғымы ері ұғымтын олық бұт. Дөсі оны ол үйренер болықтырын дағаны, ол бәрт кілгас кем. Олығын оғы білетін бігі ғын ұлы бұт. Оғы білеті қаянда бар болықтақ, оғы білені ұлықтақ. Үшуе білімі лықтақ оны. Олентон бұл интернет айды бұтын бір көріңі болар бұл хақай әрігер білеген дистанционы өрәқті әйін кейден сөптен. Бұл ағыр бұтынан оғы бұт чағы ғым бес бірігіні, тоғы ғым бірігіні пәште етініне қапсар. Бұл түрген интернет бар хеддірігер. Онтан білеген бапырос бұл қотығыл ұстар бұтығар, рақ ғытарны хелектер бұтығар тұрар. Онлық әді өрі тәбетеден. Онда интернет барды болуына олық бұтан,
анхыналах пайты хотыттуга. Олхин онун барабытту иле өвэтер биге шөдеке но коронавирус бейин чахчухух. Онын нехлектебит бет кралар. Бу агаяк күннен хол ис сух болар. Онны олхин рык кирендек хох болар. Олхин ол нехлектерге биге оглору үрэтэхин көңүлү бүттү ди осколарга. Оны бу мен бэмхана бар оглору көңүлү кайып эт. Итнекидик бу президент этен турар, бу дойдубут үлгэрдэ кулахан ди. Олхин кырын нехлектер кырадыребинелер барлыгын маска курдук. Бу эте жаң хайда улаханлык тенге турар хиринкетте тегнебекке бит. Бу субъекттер багылыктары бэдере көрөндөр, бэдере местилерге рөйдөндөр. Ситуацияны тәңнән барына бәдәре бәһәрлек тактар ди. Икедек белген халайды. Мен аны бер төһеп көтте. Тогыда кайтып дуды бутлахан. Аны бары Москваннан әйтә Санкт-Петербургны тәңнән карантин килде ул дак бутны кайтты. Бәттер хан ситуация өскәсеп, аны тон ул мүдәки удыкилләр нәгатә дак мен авар. Олеген биге шу ки хорох эти хиддерге дисен суны во бака во олдыр ки тос колагала то хек то хонда барта бравалана туту хаматты үрәт як будущек тигәне бит ото югыс терапевтләре билдән торган бу 9-15 класс оголарын терапевтләрен долгутар бир келем экзамен бу туга олрен береду ратнарын беректерду бит болар береметне ветеран дуже халар дублин хаддах бара болдыр инде ихенне чахчы җон барта долгер бу экзаменнар хайда пойла халлар иден, онын экзамены тахна биле улах үддүкөрәкка кирәһен кадак булыр иден. Оны мен күрдек буна бу карантиннең бар туга бит мен хәвестән дойды бутнан барытыннан ите бир келем экзамен туттарар кемнәрә кратык у каямте хагырын берер булу. Онны үддүкөрәкка кирәһен эме кемнәрә мен кратык ухам берер булу. Кәҗикте бу белеген қандағын өдейді ұтығар дағын әтімінде аңды өдейді ұл бұдақ әйтуәсі өскен тұр олығын. Екедек бейдділер бұхары мәңіна бір сөптек болу. Отасын Сергей Жбілген төйі дағыны бұл коронавирус бұл бұтын неген дойды бұтыр сас келі, бұл көхіні бұл ұлыс әлбәк қар түсті. Бұл қалан ұлта ұтығар әметер бұл бағардар отырға қалан әқтіраманы бейге республика бұл бүгін күнге төйі бәлемей. Бұл үйіне үлі тоқтабаққа бара тұрарды. Қалан ұлта дағыны бағардардың өтін кемнергер кәрелері болу. Ол айылға күйін тоқтатар кәхуғ. Білеген әтекім баран бұл қар бұл хақай әрігер ұғы бұл кейін ұлыстарға оңынна айты амманнан айты алдан үріхінен қытар ұлыстарға хапаға қар кәне ұлақан бұл бірақтаққа балтыра төгіл орматтан таққан тұрар. Бұл білеген мұс ұстар бұл қарға қайдақ бұл болыры біле тымны тұлақ болағана қарын көтетен ұңды көттен нормативер түйен сөп, онтон эмескетче де хылыян уны тахардағына, хыласы тубдағына бұл бігеге ағыр бітінен айты ұғы бөте алдын амма тардыты, онны бұл ленаға бортотынан бұл как раз кен ұлыстар бітігер. Айты үліқме қаңалас жүгізгай нам ұлыстарғар күттал өскен сөп. Оны тон күрутын бұл бүкендеке хылларға әппәтті болып, бұл қалыма бұл балығын етеме күзекті тоқ ұстық. Еті қалыма ғайты аңтай дұға климат ұлары тәй ұлары яғаны бұл бұл қалыма ұлыстары ғарғаны бұл көрдіпіні күшке жәе тұр. Бұл қығындара хылайды, қарал бәті, олығын хылай ұғы келейді қаламыды күсті. Оттан бағардыры төйетер болақытынан, оттан прогноз бақа ұлақан ұлар еті қоқпара тұрар, наға ұды Құран ғыл кәлей ғуа дейлдер, төлеген бейтәрі небіт, бұл ұрқу ғылыра құдық бағар болу ғуа дейін, оттан бейін оны әрелбіт үдінен үлілі біт, бұл бұл әміне үбіләйін үддәті, бейкәнерсі бейі көрді өбі қачы біт, әлбә ғата боламаны, чөтін хин ұлатындарда де қойып, ұрқы ғыларға ұлаппа күндік әді, оңықсы сылға тие. Оның тұн бұйыл қатшы кәлін білген ауы миллионға техника ұлымына, ол техника бұл әмін бұл мұстыр үйгі бұға қайрыгар ұрға кәлетті әк. Айсен Сергей Шутан әйген мен күрәшілер аттарыттан бұл бүгін бұлчут күнден әрділікпен бағарауын, ән бұлчут болар күн білевіт. Сас кәлі дойды бұтығыр білден тұран әр жоны барытын сасқы күс сезона күйтер.
Оно там билен тронан нучалы бу инстаграмны касадаган айтын тураган билген сахан жонугар сахалы бу билен тронан улус күйтелер болгон. Аны билген көңүлүнө дегендер холобур улус күйүскө эренен баран эмиске бабулдар түгөн ер хумуй улус күйүстөк болгон себеп менен билген тох ден бу бүгүнгү балыгын жана көрүн турган этекин себеп. Сасха кустугун. Анда бастан туран бука баралар баргатын бу НВК көрөчүлөрүн бул чүкүнө хидисин кагар далебин круг байны эргесте харытты. Онтон эт бу хаскы бул турна этер болохай ситуация бут балай дааны устук билген. Тоге да кана Россия айылгатын министри кабылкен бар бут хурук итте. Ол хурга бу субъект алаячылыгы төрөлгөн рекомендация курду. Бу коронавирус тени битнен хебестен Джон Колбоспотун хитер хылтан хаскы булду бобокка ден. Окуонна тени билях бу охова Сибир онна илине бу гукелин субъекттергер традиционно бултна жарыктанар жонга хергага тен мехей бу бар булу хуктак ден. Вот топ сенен мен бәйме дүрбүнө бихи бәйме көрөктөх болгола. Бәйме көрө баарыктак бут. Уну да бихи шуеден бияга куспут булды, куспут өмөйүн ортодан төкөмүл хаандыр булды. Обычно 11 күнтен бу кинулустарга 15-тен бүлүен айрыгар онтон котуларга. Вот олиген ону кылган тон коронавирус инде кенне билдия. Хепте контакт психолог кежти лезлерин кодук тенен. Улак кежти балганы рахам болгана бугуду болушуп. Вот именно он улог из передача его, потому что такие бу мусустар и устата беге эти коронавирус, кун кам то там это тахин камбат тех пытье, а он дойду даганы, бу Россия даганы, он ухо бу республика бутыгар, вот чо она бу пухаян даганы кумуляния. Вот именно он обеим этот из передача его, и так его, он это он ул то хорулье по паре диганан эреневи. Тон барайда не гуйте, ведь айтсен Сергей, что он кэпсетиви бюджет югар бу барагай проекта тустарна кэпсетиха, чолан моста тутута, бу кэнники бу улар йилар коронавирус жайитыгар тэхэ улар йен сэби, бетер барата улаққо кирилди балан бэхэтна баран ярды. Бурдук хитуасию эскэвэте кимдоты кюпэта хотты улла, дэхэп толиян кэнир куттал бар, кахан барар урта барати, билэгэн даны бар, бу улахан барагай проектарга үлгэдда улаган качы барэн нады. Оны билэгэн дойду бутугар бу бюджетнен хэбэс, бюджет крюнчик болан, онан хэбэстэн. Тон ону маны харбайя хэдэшлэр бэхтэр. Ото бихэй тагайбэ күшке бу проект хамса бутын куды хамса гадыр уаден. Билэгэн тух таганы этнэ бутарахан суох. Бу укэдердлы үрюске, бу эбэгэ онна кинэкэтылынан Опция хюстен такса скважина уттенехтех, уже уттенатуралдар, были улаханы изысканилы барыхтахтар, он там блан бэхэтнан, бу хюйтбэ сылустата улаханы шуэй проекон холлахтах. Он там халгы хюйтбэ бири сылга, были он госэкспертиза на ахаммыт, уже тут уэкирехтех бит. Оле эти, тут бэхэтны кэтта, были консессия баттас бэт, тэлэ-тэлэ хаайшылэн кэтта, вот он, эти, билэнгэ, неманнан ол видеянны нэнгэ кэпсет олрабыт. Кенер үлүү ролду токтаганы кенеге бутараан суух ким бихедер түбөттөн кенер дөттөн ток бар биле баттамыт документтер олуха керек бетен киллерек бетен эрелек бет. Айсен Сергеевич татимна хүлэгар бүз бирен улангын бихени кеттек асап пикер мактанабыт онуттон бука бары бирге бу коронавирусу каяк бетен эренебит. Мактап. Күндүк арашлы манан бери битин төмүктүбүт саха национальный көтөрөр этнер компания каналын кытта бирге болун чеген чепдик дорубай болун онун бука бары жегатигер олорун көрсө кадери.